เอาล่ะนะครับวันนี้ก็ นี่เป็นแฟนเพจคุณนะครับวันนี้เราจะ listening กันนะครับ listening สำนวนเป็นสำเนียงอเมริกันนะครับแต่ก่อนอื่นครูจะอ่านก่อนนะthe US visa interview นะครับ This video shows what happens during a US visa when you arrive at the consulate you may need to stand at the outside the consulate. Before enter the consulate, you may need to show your letter to the security staff. นะครับ Please know that your electronic cell phone นะครับ bags and dangerous items are not allowed inside the consulate. As soon as you enter the consulate, you will go through the You may need to อันนี้ผิดนิดนึงนะครับ You may need to stand in queue at this point for fingerprinting. When your turn comes, you may need to do the printing for both hands. Follow instructions given to you by the staff at the desk. Soon after fingerprinting, you will be directed to be seated in the area. You must sit. You must sit quietly and wait for your turn to be called for the interviewed. Keep your document ready. When your name is you will be asked to proceed to your particular window number. Walk towards the window. Greet the interviewer with smile and follow the given to you by the interviews. Answer and confidently. If the interview officers approve your application, you will know The officer will say something like, your visa is approved. If your visa is or put on hold, you will be informed accordingly. If your visa is approved, you will receive your passport based on delivered followed by the consulate. For step-by-step US visas go to อันนี้นะครับ We wish you good luck for your visa interview ลองฟังสักครั้งแรกก่อนนะครับอาจจะยากนิดนึงนี่ก็สามารถทบทวนนะครับ การฟังไปได้เรื่อยๆนะครับก็เป็นสำเนียงอเมริกันก็ค่อนข้างที่จะฟังลำบากหน่อยนะครับThis video shows what happens during a U.S. visa interview. When you arrive at the consulate, you may need to stand in a queue outside the consulate. Before entering the consulate, you may need to show your appointment letter to the security staff. Please note that electronic equipment, cell phones, bags, and dangerous items are not allowed inside the consulate. As soon as you enter the consulate, you will go through a security check. You may need to stand in queue at this point for fingerprinting. When your turn comes, you will need to provide fingerprints for both hands. Follow instructions given to you by the staff at the desk. Soon after fingerprinting, you will be directed to be seated in the waiting lounge area. You must sit quietly and wait for your turn to be called for the interview. Keep your documents ready. When your name is announced, you will be asked to proceed to a particular window number. Walk towards the window, greet the interviewer with a smile, and follow the instructions given to you by the interviewer. Answer truthfully and confidently. If the interview officer approves your application, you will know immediately. The officer will say something like, "Your visa is approved." If your visa is denied or put on hold, you will be informed accordingly. If your visa is approved, you will receive your passport based on the delivery mechanism followed by the particular consulate. For step-by-step U.S. visa guides, go to path2usa.com. We wish you good luck for your visa interview. เอาละนะครับเราก็ได้ฟังขั้นตอน จบไปแล้วนะครับตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนที่เราจะเฉลยบ้างนะครับ ครูคงจะเฉลยไปเลยนะครับอันนี้เอาละ This video shows นะครับอันนี้เราทราบแล้วก็คือวิดีโอนี้โชว์คือแสดงนะครับ SHOW shows คือแสดงนะครับ What happens
นะครับว่ามีอะไรเกิดขึ้น happens ก็เกิดขึ้น happens นะครับ during คือระหว่าง during นะครับ a US visa ข้อที่1 visa interview แปลว่าสัมภาษณ์นะครับ interview นะครับ during a US visa interview นะครับอันนี้ก็คือการสัมภาษณ์ when you arrived when คือเมื่อ you arrive คุณเดินทางนะครับ at the consulate นะครับคุณเดินทางไปถึงสถาน arrive เดินทางมาถึงยังสถานกงสุลเนี่ยนะครับ consulate นะครับ at the consulate you may need to stand คุณ may คืออาจจะ need คือจำเป็นที่จะต้อง stand คือยืนนะครับ stand นะครับ at the queue queue ตัวนี้ความหมายก็คือตามลำดับคิวนะครับ outside the consulate นะครับ outside คือภายนอก outside นะครับ before enter ก่อนที่คุณจะเข้าไป before คือก่อนนะครับ enter enter เข้าไป the consulate ในบริเวณสถานกงสุลนะครับ consulate you may need to show คุณอาจจะต้องแสดงนะครับ your appointment letter ตัวนี้คือ appointment นะครับ appo นะครับ intment นะครับอันนี้ก็คือจดหมายนัดนะครับ appointment letter appointment letter คือจดหมายนะครับ letter letter to the security staff นะครับ staffอันนี้ก็คือพนักงานนะครับหรือว่าเจ้าหน้าที่ staff นะครับ security คือความปลอดภัย security please know that นะครับตัวนี้เป็นสำนวนนะครับแปลว่าลึกไว้ด้วยรู้ทราบไว้ด้วยนะครับ your electronic equipment นะครับ equipment นะครับ equipment อันนี้คืออุปกรณ์นะครับ electronical ก็คืออุปกรณ์ทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ electronical นะครับ equipment equipment นะครับ cell phone ก็คือโทรศัพท์มือถือนะครับ self bags คือกระเป๋า bags หลายใบนะครับ dangerous items นะครับ items ความหมายก็คือสิ่งของนะครับ items สิ่งของหลายสิ่ง dangerous คืออันตรายนะครับ dangerous are not allowed นะครับอันนี้ ed นะครับตัวนี้ซ้อนอยู่หลัง is am are was were นะครับแปลว่าได้รับอนุญาตอันนี้ไม่ได้รับอนุญาตนะครับ allow inside the consulate ภายในสถานกงสุลนะครับinside inside consulate consulate นะครับ as soon as แปลว่าทันทีที่ you enter the consulate นะครับเมื่อคุณได้ enter คือเข้าไป enter นะครับ consulate คือสถานกงสุล consulate you will go through สำนวน go through แปลว่าผ่านนะครับ go go through the ข้อ 5 นี้ต้องเป็นคำว่า security check นะครับ security นะครับเช็คก็ check security check นะครับ security check security check นะครับ you may need to คือ need to คือจะเป็นต้อง stand in queue นี่ก็คือลำดับ queue at this point ก็คือจุดนะครับ for fingerprinting สำหรับการพิมพ์ลายนิ้วมือนะครับ fingerprinting print when your turn comes turn นี่ก็คือถึงตาคุณแล้วนะครับ turn you need to ข้อ 6 นะครับ you need to provide provide fingerprinting นะครับ fingerprinting อันนี้คือ provide คือจัดหาจัดเตรียมนะครับเตรียมตัว provide fingerprinting นี่ก็คือพิมพ์ลายนิ้วมือนะครับ finger นะครับ print for both hand มือทั้งสอง both follow instructions follow แปลว่าตามนะครับ follนะครับ instruction คือคำแนะนำ instruction นะครับ given to you by the staff give ก็คือให้สู่คุณนะครับโดยเจ้าหน้าที่ staff นะครับ at the desk
desk คือโต๊ะนะครับ desk soon after fingerprinting soon after แปลว่าหลังจากนะครับ fingerprinting ในขั้นตอนการพิมพ์ลายในมือแล้ว you will be direct คือนำหรือตรงสู่นะครับ direct to be seated สำนวน seated ก็คือเพื่อให้ทำการนั่งนะครับ seated นะครับ in waiting lounge อันนี้ก็เป็นห้องรับรองนะครับ waiting lounge นะครับ lounge นะครับ waiting lounge area พื้นที่ทำการรับรอง lounge you must sit quietly คุณต้องนั่งอย่างเงียบ quietly quietly and wait for your turn wait กับ for นี่คู่กันนะครับ turn ก็คือตาของคุณto be called ได้รับการเรียกนะครับ called for the interview สำหรับการสัมภาษณ์ interview keep your document keep ก็คือรักษาหรือเก็บ document คือเอกสารให้พร้อมนะครับ ready คือพร้อม document เอกสาร document ready คือพร้อม when your name is นะครับเมื่อชื่อของคุณได้รับการ announce announced นะครับได้รับการประกาศแล้วนะครับ you will be asked คุณจะได้รับการร้องขอนะครับ asked ตัวนี้เป็นว่าถามแต่นู้นนี่แปลว่าร้องขอนะครับให้คุณเนี่ย proceed ดำเนินการต่อนะครับ proceed to your particular window number สำหรับไปยังหน้าต่างหมายเลขหน้าต่างที่เฉพาะมาเลยเช่นหมายเลข5หมายเลข4 particule walk towards the window ให้คุณเดินตรงสู่ walk towards คือเดินตรงสู่นะครับ towards นี่ towards นะครับ the window คือหน้าต่างที่เฉพาะมาเลยคือ the greet the interviewer greet คือทำการ ทักทายนะครับ greet นะครับ interviewer คือผู้สัมภาษณ์ interviewer with smile นะครับรอยยิ้ม smile and follow the instructions นะครับ instruction instructions นะครับให้คุณ follow คือตาม instruction คำแนะนำนะครับ instructions นะครับ given to you ให้กับคุณ by the interview ก็คือสั่งให้คุณกับผู้สัมภาษณ์เนี่ยนะครับจากการสัมภาษณ์ interview answer truthfully truthfully ให้คุณตอบอย่างไม่ปิดบังอำพรางนะครับด้วยความจริงใจ truthfully and confidently อย่างเชื่อมั่นนะครับ confidently if you interview offer นะครับ interview offer approved นะครับ ถ้าการสัมภาษณ์ได้รับการเห็นชอบการอนุมัติ approved นะครับ your application คือใบสมัคร application you will know immediately นะครับแปลว่าทันที immediately นะครับ immediately the officer will say something like officer คือเจ้าหน้าที่นะครับ officer ก็จะ will คือจะพูด something บางอย่างเช่นว่า your visa is approved นะครับวีซ่าคุณได้รับการอนุมัติแล้ว approved นะครับ if your visa is denied denied จริงๆเมื่อมาจากคำว่า deny แปลว่าปฏิเสธนะครับ deny นะครับถ้าวีซ่าได้รับการ deny ปฏิเสธเนี่ย or put on hold สำนวน put on hold แปลว่าอาจจะรอไว้ก่อนนะครับ put on hold hold นี่ก็ put put on และ hold เป็นสำนวน hold you will be informed คุณจะได้รับการแจ้งนะครับ informed accordingly ตามสภาพที่เป็นนะครับ accordingly accordingly if your visa is approved ซ้ำอีกแล้วถ้าวีซ่าได้รับการ approve นะครับ approved you will receive คือได้รับ receive นะครับ your passport คุณจะได้รับ passport คุณ based on นะครับขึ้นบนพื้นฐานของ based delivered คือการส่งขนส่งนะครับ deliver mechanism ระบบกลไก mechanismตามกลไก mechanism followed by particular consulate นะครับ particular โดยเฉพาะ P นะครับ
particular particular consulate แล้วแต่สถานท่านกงสุลท่านนั้นๆนะครับ for step by step คือตามทีละขั้นตอน US visa interview เนี่ยก็ไปเว็บไซต์นี้ได้ we wish เราปรารถนา WISH นะครับ you good luck for your visa interview สำหรับการสัมภาษณ์นะครับ IN นะครับ TERVREW เราจะคงต้องฟังกันอีกรอบนึงนะครับก็นะครับอันนี้ก็เป็นอักษรสีแดงที่เฉลยแล้วนะครับก็สามารถที่จะติดตามอันนี้ได้นะครับเราก็จะย้อนไปตั้งแต่ครั้งแรกใหม่เลย This video shows what happens during a U.S. visa interview. When you arrive at the consulate, you may need to stand in a queue outside the consulate. Before entering the consulate, you may need to show your appointment letter to the security staff. Please note that electronic equipment, cell phones, bags, and dangerous items are not allowed inside the consulate. As soon as you enter the consulate, you will go through a security check. You may need to stand in queue at this point for fingerprinting. When your turn comes, you will need to provide fingerprints for both hands. Follow instructions given to you by the staff at the desk. Soon after fingerprinting, you will be directed to be seated in the waiting lounge area. ตอนนี้เราจะพลิกหน้านะครับyou must sit นะครับ you must sit quietly นะครับอันนี้นะ You must sit quietly and wait for your turn to be called for the interview. Keep your documents ready. When your name is announced, you will be asked to proceed to a particular window number. Walk towards the window, greet the interviewer with a smile, and follow the instructions given to you by the interviewer. Answer truthfully and confidently. If the interview officer approves your application, you will know immediately. The officer will say something like, "Your visa is approved." If your visa is denied or put on hold, you will be informed accordingly. If your visa is approved, you will receive your passport based on the delivery mechanism followed by the particular consulate. For step-by-step U.S. visa guides, go to path2usa.com. We wish you good luck for your visa interview. นะครับอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นการเรียบร้อยแล้วครับหากใครมีข้อสงสัยประการใดนะครับก็เพจครูยินดีที่จะตอบคำถามหรือมีอะไรจะแชร์กันอะไรเงี้ยทั้งเพื่อภาษาอังกฤษให้พัฒนาขึ้นหรือแนวคิดอะไรดีๆก็เชิญนะครับครูวสันต์ขอบคุณมากครับ